Ajmo, Real! Ajmo, Viki, tvoja, bravo! Ajmo tamo, ajde. Ajde, Real! Ajde! Igrača! Rili igrača, sam si je Rile. Ajmo, Viktor, igrači imaš iza leđa, ej! Ej! Neki je bre, Lagano, lagano. Leđa imaš, leđa. Ajde, Leko! Ne, nazad. Napred! Ajde, idi sine. Napred. Mi smo prošli godinu izgubili finale. Isto je brzo. 1 minut. Nisi bre, bravo sudija. Bravo, sudija. Navijaj za nas. Nemoj, nek bude samo pravedan, ništa više. Neka bude realan, samo ništa više. Pa vidiš vaš ono za snimakazi. U nas su onaj dan, isto. Ajde, Real, više! Real, više! Real, viš! Ajmo, Real, više! Real, više! Ajde! Kupaju se. Bravo! Nema Viki. Miki, ozbiljan igrač, Miki. Bravo! Miki, pazi sine, brzi igrač, Miki. Ej, dobar igrač, Miki! Bravo, Mali, bravo! Igra, bate za sve pare ovaj bitu. Ništa nema. Bravo! Jako deta, Vlada. Miki, ajde Viktor. To, Miki, bravo, Miki. Bravo! Ajde kontra, ajde! Pazi leđa. Ajde, go. Teroviću, igraj. Ovo će mi pravo taknika na pomoć. Mrdaj, Aleksa, mrdaj! Bravo, Mani, bravo! Mnogo dobro igram. Bravo, Miki! Ajmo, Miki, sine! Gazi ga! Bravo, Mani! I Maljov ima futbolski dviženje. Maljov ima futbolski dviženje. Da. Pokretne futbolski ima. Pa da, oni su nam malo prije. Ajde! Vidim ja kako se uhvata Bravo, Miki, sine, bravo! Vozi, Miki!
Dojete ovdje, Artan. Dojete od pozadnje. Ada, dođe ona. Od pozadnje. Ali kad pustiš, gazujemo dalje loptu, on je završio posao. Vidite nešto što je dobro, naučite vidjeti. Bravo, igrate sine, bravo! I slika. Mene nema. U stvari nema. Ne znam, da li stili Ivan Gavano. Ivan, stavo je, lubarite mi. Pa to je Ne, nego idem dojeti sa pod spod od njega koristim i moram bliže da vidim. Ti ko Sara sam ja. Ima li rezultati Vlada nešto nema? A zašto ne igraju za Silver? Za Silver ako se igraju i treći. Da, za Silver treba da biti igra za Silver. Mama, koji nas može početi, da se može početi. Sljedeći kad nam treba 6 zubina. 24 Slava! Ajde, Leko! Prile! Da igrame su medalist, pa kao, ja bi sakao. Nešto niva su medalist. Pa da, trči znaje medalj, ja sam. Što on imaš bliženje? U Bisara mi sam brzo. To zna i on je odmah. Eko Bisara, ne bi čekao. Ti je medalist ne već uzmeš. To ti kažem, bolje sam. A on misli da je malo, ja to je problem. A Niva u koje zemlje? Bio posljednjeg mjesta je novaca, ne? Dobro, vi sad se izvinite. Saša, što ga vikaše Gorda? Što se... Što si vjerujem da si pozdravio svega? Bugar. 5 minuta. Ako Bogu reći korekli. Bravo. I bravo, vidio si smo... Vićo, sine tvoja, Vićo! Bravo i za publikada. I reče fair korektno. Ajde! Daj bre, loptu bej! Bez penala. Nema. Igraj! Još. Ajde. Nema faul. Bravo, Miki! Bravo, mali, bravo. Ajde, Aki malo, ajde! Mora malo da se čuje. Bravo. Ponovo. Bravo, dečko! Ajde, mali. Pušti. Bravo, Miki! Viktorej, ajde malo, Viktorej. Ajde, Jakša! Ajde malo. Ajde. Napred još! Daj taj pas lepo. Nema. To kasno može ti pošto. Nije kamen, Kažete mi, a ovdje zašao, kako ih je zašao igra? Silver, na levo, Silver igra. Mi čekamo ovi drugi. Da. Ti Jakša! Evo, to vidi i Mina i svoj radu rebea. Još! Pojate se. Polako, Miki sine, polako, moj se malo. Viši na nos i usta. Usta ispušti. Ne.
Ruke, ruke! Bravo, Mali, bravo! Idi! Ajmo, Prcko. Stavi mi, bre! Gubi snagu! Bravo! Ajde, Igi, sine! Ne puštaj, ne. Napome, tačno. Kaže da smije. Bravo! Bravo, ajde! Bravo, Mali, bravo! Bravo! Dobro. Bravo, Mali, bravo! Bravo, Miki! Ne, pred njega, ispred njega! Ne, bravo, Mali, bravo! Ajde, bre! Bravo! Ajmo, svako igra se na ruku! Kraća! Mali, dobro je. Nabijeni. Rekao si da ću ti. Moje jutro ne sjećam se. Bravo, nema. Ajmo, bre! Ajmo, izađi malo! Bravo, ajde. Mikice, ajde Miko, vozi! Svrti se prema loptu. Preko njega, bravo, Mali, bravo! Bravo, tačno znam da je jedan vodan. Dobro, ajde, Bile, ajde, dobro! Ustaj, ajde. Gledaš, ajmo. Pa nisi. Drži ovdje. Nema. Ne nazad. Bravo. Bravo, faul. Bravo, me, poplati me. Ajde malo da izađemo, ajde izađemo! Ajmo, Duga! Beloviću, Kej! Prcka su! Dobro, pobegla, nema. Dobro, ajde. Skrin rekord. Nazad! Evo tvoje. Prva jakša ne razmišlja. Bravo. Ajde, Lekice! Bravo, Mali, bravo. To je to, bravo. Nenaviću, ajde! Eni, ajde ovoj 9 ovdje. Sad, bravo. Dobro, ajmo. Ajmo tu. Lopta jakša, lopta si. Ništa. Ubijete možda na kazu. Prva Sergej. Tako je, ne razmišljamo. Bravo, Sergij. Bravo. Bravo Sergej, bravo. Aj igrač. Igrač. Kako me? Se je udio u njego. Viktore, da traži aut, Viktore. I gleda ako njemu bara i promijenja za njegu. Ajmo malo, ajde malo. Oj! Izlez. Da vidimo koga je finalitet. Nema dve. Onda mi daju špete. Nema ni... Napred još ide, napred Niki. Ajde Prcko, sedi se. Bravo. Dobro je, ostavi! Idi tamo. Uči se jednom da čuo. Toga nisi naučio, moram. Ajde, neka se trina pa nek ide da dališ glavu. Eto. Trči! Bravo, Vićo! Bravo, Mali, bravo! Bravo! Još! Ajde, Miki! Ajmo, srce na teren, ajde! Bravo! Bravo, Vićo! Bravo, Mali, bravo! Bravo, ajde! Dobro. Da drži u noge! Bravo, sudija! Bravo! Sudija, bravo! Bravo, majstore!
Brava sudija! Imaš pio! Simo penalbe. Ajmo, ajmo! Bravo, Jakša. Evo ga, Lila, ćete pojde, Lila. Ajde, ajde malo izađi, ajde. Eto, Vićo, bravo. Bravo, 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 majstor, ajmo! Ej! Ne pričaj sa sudijom. Bravo, sudija, bravo! Bravo, sudija, Bravo, bravo! sudija! Idi još, Silije, još! Ajmo, Miki, duga, Miki! Čekaj još malo, Miki. Jače! Daj neka ruka penala. Ne, 0-0 će bude. Znaš kako deca više su istrošeni. Ne zna se. Mislim, daj Bože, ali 0-0 će bude. Dobro bilo ako bude 0-0 pa penali. O, neka, deda, penale ne volim uopšte. Znači, toga, deda, ne volim, pa ne znam šta da je. Pa ne kažete 0-0. Pa znam da mi to čeka. Ako je 0-0 mora penale. Znam, ja ću da Bravo, evo. završim. Ajde se radujemo svaki Evo ga! Da, to nam je specijalitet, razumiješ? Mi samo čekamo da ima korner. Da. Ajmo, Aki! Viktore, povratak! Viktore, čekaj tu, ajde! Ne toliko blizu, ajde! Idi još blizu, dobro, dobro. Bravo, pusti! Evo ga! Specialitet! Hoće da igraju na penale! Jako! Bravo, ali bravo! Mora dave, gotovo mora da mu dam loptu. To sam našla. Ne drži ovdje, ajde! Ovako! Bravo, bravo, sudija, bravo. Nema veze. Kad je počelo? Jel, prati neko vreme? Ima kamera, vreme. Bravo, Jakša, bravo! Viktore, bravo, Viktore! Bravo, Jakša, bravo! 13. 13. Prošli, ja? Još. A još 13, Sad sam htjela da poljubim ovo sve. Od stresa. Bravo, bravo! Bobo! Kako si igra finale? Ušte nema ušte, ne se zna. I mi ne znam. Zvezda Partizan. Polako, sine, Miki, polako, sine! polako, voliš, sine, polako. Bravo, Miki, samo onako, ajde. Možeš ti to, ajde. Napred još, bravo, Vićo, bravo, Vićo! Da, za budućnost, da. I jedan. Prva, prva! Pekar i 2 kompuza. Bravo, bravo! Bravo! Koji vidio svoje po nešto, ajde. Da, iza nas da ima. Prva Lazlo, prva Lazlo! Prvo, aut! Bravo! Ajde! Ajde da se vratimo! Ajde, zatvori sve! 13 minuta. Bravo, Mali, Bravo, bravo! Viktore, bravo, Viktore! Leđa! Ne nosi, daj, odmah, daj! Ajde, Veljo! Daj, bravo! Bravo! Ajde! Bravo! Ti, bravo! Bravo, Mali! Bravo! Ajmo, Gazi! Bravo, bravo, Jakša! Ako smo pričali, 60, ne 80 je prevoz.
Isto je, 280 je bilo. U nas kod nas je prevoz. Pa tvoja ruka be nije njegova. Pušti mu je, bravo! Pazi Jakša! Leđa Jakša! Bravo, moj. Čuvaj! Aut, ako ne može, aut, ajde. Ne guraj ga be. Bravo, Dušo, bravo, nosi. Bravo. Crveni ću da ti gabe, crveni be. Šta ga guraš bre više? Prsto malo napred, sine. Prvo je napred malo. Sam mirno. Mene stranu! Bravo, moj. Okreni! Bravo! Pusti, bravo, bravo! Bravo, ajmo. To je to, ajde. Ajmo. Dobar nam je Miki nam bre. Sva su deca dobra, ali ova igra. Da, on zna. Miki je car, bre, Miki. Poleka igra, pravilno. On u Kolumbiji region mali mnogo bitno. Ostavi loptu, beši! Za Savez Srbije regiona išao da igra, da. Ja sam bio u Francuski, tamo sam gledao. Bravo, sine! Ajde. Evo ga! Gotovo je, nisam još igraš. Pa imajući on kamo ima. Bravo. Tačno zna, gledaj, ne pika rukama uopšte igrati. Ajmo, Miki, gazi! Gazi, Miki! Ajmo, druga! Ovdje! Bravo, Bravo, mali! Eto, ajde! I pesko se tu niče. Bravo, Mejo! Tražimo, sine! kad ide lopta, tačno znak gdje smo zadnji. Raširi! Ne nazad. Priđi Jakša! Fetka! Ti vikaš ne ideš. Ko je Dare, a? Dare. Ne toliko, Viktore! Ajde, jakši stati. Meni treba da ima. Bravo. Bravo. Ajde, Miki, bravo. Dobro, ajde napred, Miki, vozi. Bravo. Čuvaj! Ide Miki! Ostavi je Moveri, ostavi ga sinu! Dave, di ideš ruku, bre! Ti si me malo! Bravo. Bravo, Vići, okreni! Bravo, ajmo! Tako je, ajmo, bravo! Ajde! Bravo, Mićo. Bravo. Bravo, djeco, bravo! Malo brazilski, ajde! Ti Jakša! Bravo, Ajmo, Mićo. tako, pa lako mu dajme samo. Bravo, Miki! Zatvori ga, to je to. Teži ga loptu, Ajmo, Miki, polako! Jakša samo na mrdoj poziciji, Ana, zdravlje. Aleksa, iza ribete prođi! Iza ribete prođi! Mene me bocno nešto izgledalo. Crveno mi postoji. Biva i boli me. Ima i neko deca fizički dobro. Mirno, Miki, ne spadaj! Bravo, man. Prva Jakša! Bravo. Viš kako su preuzeli. Daj loptu, ej! Bravo, momci, bravo! Tako, polako. Viktore, daj, ako je idu, stanu na loptu.
Bravo!